Алтай аймағының администрация туразында Хакасияның килізіне кӧп хозым иткен, аймах тоғыстарда тіспен істенген Геннадий Майорковтың 80 чазын пайрамни таныхтааннар. Аны алғыстирға кил парғаннар правительство кізілері, улуғлар чӧбі паза чайаачы устар. Геннадий Матвеевич позын партийнай тоғыста турыстығ кӧзіткен кізі. Ол Асхыс аймағының райком партиязының хатчызы полған. Геннадий Майорковха ідӧк Орджоникидзе, Таштып паза даа пасха аймахтарда істенерге киліскен. Че позының чуртазының кӧп чылларын ол Алтай аймаана пир салған. Аның сын оолғына орындағы ӱлгӱлер тадар кӧгенеен кизірткеннер. Улуғлар чӧбінің кнезі Пётр Воронин аны постың киреене турыстығ полған ӱчӱн род поғдархазы тіп таныхтаан. Аның алнында даа олар Геннадий Майорковтың кӧксіне чахсы киректер ӱчӱн «Чыл кізізі» медальлар хазааннар. Чахсы кізінің киректері чыллар даа ирт парза, ундудылбинчалар. Хыйға кізі, тоғыста, чуртаста киліс парча, сидік тустар, я, особенно минің личный чуртазымда, мин тоғыста парализованный полғам. Анаң тоғысха сыхханда, мин аны хахам, я. Ол чоохтаныбысхан. И идӧк хайди-да чуртирым килібіскен. Азахха турып алғам, чӧрчем и тоғынчам. Геннадий Майорков уғаа чайаачы кізі. Аның тоғыстарынаңар кӧп чоохтирға чарир. Аның алты кибеліс чыындызы чарых кӧрген. 2003 чылда аның ат чылына чарыдылған иң пастағы киндезі сых парған. Поэттің тӧрт чоллығ рубаилері ноо даа хығырығҷының чӱреене сіңіп парадыр. Матлама кибелістері ӱчӱн ол 2014 чылда Баиновтың сыйына турысхан. Аның чайаачызын Москвада даа пӧзік паалааннар. Москваға аның ӱс книгазын ызарға кирек полған Союзха кирерге. А піс аны ӱзінҷізін, ол ӱс книганы апарғанда, анда Ганичев, председатель Союза писателей России, аны хығырып, аннаңар уғаа махаттап таңнаан. Сілер аны ноға сахтаазар, тиді, ӱс книга сыхханҷа. Піс аны пір ле киндедең, пір ле книгадең киріп аларҷыхпыс. Геннадий Майорковха, республика чуртазына кӧп хозым иткен кізее, ідӧк правительство пазының алғыстығ сӧстері читірілгеннер. Аның чахсы киреен чон хаҷан даа аарлап чӧрер. Чайаачы ус 80 даа часха чит парған полза, ам даа сал кӱзінде. Мынаң даа андар чайаачы чолы ӱзӱлбеен, наа тоғыстар чарыхха сығар турзын.